baru tapi dah ya. Kayo dah. Perang zaman. Putiah manis tu. Awak tu kandiang. Panjang di mainan. Ya, ada kunci, Din, ada kunci, Din. Sarasuan, Bang. Iyo. Apa kabar, Lek? Balik. Balik. Balabeh tu, lo. Itu yang balabeh namonyo, lo. Taruih. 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 Balik. Kita luar aja. Hop. Kita luar. Bebas, bebas, bebas. Bisa dah tu. Lanjut. Taruih. Taruih. Tiga lai. Buat ke. Oh, ini susah tu dah. Oke. Dia. Sudah, sudah. Kuat. Tu. Taruih, taruih. Tu. Ini sudah langsung dah. Gas. Bang sedang, eh. Bang sedang tu, Pak. Wah. Ya. Up. Tadi siap. Stop. Dua. Masuk. Baru. Pelan, pelan. Minta kunci, pelan. Masuk. Stop. Lama. Kalau lagi sasaran keluar gitu. Itu datang stres ya. Mau dah. Dari sini mau tu. Iya, tak apa. Agak tu. Oh, tetap. Taruih. Ha, taruih. Taruih, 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 taruih lah. Ini tu mah kue di situ siap baru. Dia gua masuk. Uli nangkis, tu terus. Nangkis lah. Tu. Oh, weh. Tu. Ini dia. Tu. Kalau ikan awak bialah. Ikan awak. Lah. Lah. Oh, lanjut deh. Wah. Mantap, mantap, mantap. Oh. Oh, pendekar lapik tu. Wah. Aduh. Wajah sikit. Iyo, pendekar lapik tu. Tapi kencang tu. Itu lah, itu lah, macam tu lah. Macam. Tu. Sampai keluar, sampai tigo, keluar. Apa? Tu. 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 Abih tu. Tu isi ya. Mari lah. Jangan galak. Salam. Salam lah ya. Tu boleh tagak apa sih tu? Ya, bagus terus. Lah, tu. Ya. Terus. Apa ni? Sekarang. Kaki. Boleh ya? Mundur dah kalau di ngambil dah. Silakan. Gerak kamari. Terus, tas ko. Yang kecil tadi kan, ndak bisa jatuah kan? Kalau ndak bisa jatuah, tuson, dijatuhan. Terus. Jatuh gini saya jatuh. Jadi tuson lah. Tuson jatuh. Terus. Tu. Kalau ndak bisa. Jan sedang kaki tu tongkok cik lain. Oh, tongkok. Kaki tadi. Kaki balakang. Tu. Kalau koko tibo kan baliak koko yang. Ha, tu. Ha. Kalau lah samo gadang kan, di ma kau pergi ka jalan? Kalau urang, iyo gelek. Gelek pauduik, gelek pambunuah. Digelek kamari. Ha. Satu gelek. Ha. Ha, tu. Ha, kan ko. Pobek. Urang baliak di badan ka siko, jatuah ka siko. Tu. Ha, tu. Bawa ka badan tu. Ya. Ya. Ha, terus. Kalau diambiak pun urang. Ya. Kalau diambiak urang, ya, ambiak lah. Ambiak je dah. Capek lah sekali lagi kabek tu ah. Ambiak. Ambiak tadi, ambiak tadi. Kaki, ambiak kaki, ambiak kaki tangan. Jo tangan, jo tangan, kaki. Kaki tangan. Tali tambang. Kaki eh. Ha, tu. Ya. Ado duo ni. Ha, tu. Gelek siko ya. Kalau diambiak koko, kalau diambiak urang. Kenapa kau? Ha, gelek ko. Ya. Gelek siko. Kalau kalua ado. Ha? Kalau kalua ko naiak. Ya, langsung. Ya. Tapi kalau koko naiak, koko diambiak situ kan, ko bawa rabang ko. Ni bawa je deh. Tu, ambiak. Kan bawa rabang ko. Ah, tu. Ya, wah. Ah, tu. Ah, tu. Ah, tu. Ah, tu. Wah. Kalau lah urang main bawah, berarti guru-guru pakai. Ha, urang main bawah ko ya. Yang main ka masuak ko. Bayo tahu ko sini. Ha? Ndak. Gerakan udah yang main ka manyerang. Dia kaki yang main. Ha, salah ni. Ka dalam. Ha, kudang. Wah. Ka dalam. Ya. Ndak bakal bana doh. Aso guntiang ko. Guntiang lah baraja dijang. Pacah baliak dah. Ndak, guntiang. Oh, silakan lah. Ya. Ndak ado. Di siko baru tahu mainnyo. Ha, ini, ini.